KUMAWOOD TV yenso yedie and enso yesa hiem e time with the queen herself Queen AJ HIPSY so and ye hiem ye ba bechichen komo wa nim se queen de metena se say dia e komo chichen na e ba bekoso ne san enti no mato mensa for one of the gospel musicians menchen ya ono ne mene no e ba betutu e bechichen komo ne dia ne Akwasi Nyarko ono na enemene no eba be twetwe nkomo osaye evangelist kan ho emu adin ye pa ize ne ko twetwe no ebe ye de pa wana waso masema be de jimadi ebe Clayton soap naturally beauty soap Anoline Royal Enterprise omon nyina bo machi don fefefe enema me de jimadi ebro ye ntwa ye hombra ye ba ye be ko reverend so ne ye ne akwagicheche enkomo Yes, as one walk out be a bad time with the queen herself, Queen AJ HIPSY. As so, me mama nya say and a evangelist Akwasi Nyarko we nchen ono ne ne eba be twetwe enkomo. Daddy, me walk out ba KUMAWOOD TV so. Yeah, nua. Bibi aboko de. Blade ehira me pa. Ye de Nyankopon ase. Daddy me bo odi nipa bebre wo fi omo bisa say evangelist Akwasi Nyarko hwanya. Daddy we program kakrama ahwefo ahu nipa ne ye ne eba be twetwe enkomo. That's it. Ye wona munina. Efiri amani atutu nyina. Efini ewi asi bibinsi kwa ewi asi webu dia bibinsi kwa bi Every na just say yeah papa evangelist Akwasi Nyarko. Daddy itino you can't go without this me boy we na ebo wanim no o tonyum na wa mfam be ma ontime ntonyum me topa tonyum na nkan wa me to kra chance ka me ho okay be no na nipa edi hu sanete okay na ma de start here enyum tro sanete okay enti enyum tro achade no wo de na de wo call classroom de question because and say ye chere enyum to and I say ya duma achade a Ewrade de ma that's me de na gift ba na me to nyamenyum me kremoni na mbesa kira ye na ye kremoni sa me ya santin kremo okay me fiefo nyina ya matadis ya waru ne mama me kopie kremom okay na me mama ne ho sen kremo so me mo no beja akona so na papa ne ja na waru ye wow ti me ba ye ko bolo kumase me papa mo firi ko adaso nti be me ko bonko fo bo ro ma he na me tonkube tutrog ade tonkube nti edidi moa na ja ebe hu Ewrade ayi se ba na gift ne ho de ba na meto wi asenyum ti ya na msofo bi so e no kanya me asem kire me ya me sakira ya me davete high life no bad gospel now to high life sir na meto high life pa okay ma na meto pa no okay nti o bad gospel mo no emu te sai oh eye pa na adwuma bia no nya ne easy sa
ena adwuma bia no so challenges wo mu ba me ba na ye urade adom eye urade adom eye o compare oba nyame mu ani wiase ni mu na esanete oh eye pa champ tamana me wo sabio on say obi osumu na oba han mu ana different chen obi a wo sumu be hu urade na urade frɛ me a me ye na adwuma no ena anwom to na me frɛ me evangelist me evangelist e wa Assemblies of God. Wow. When I'm a boss to Ashan Assemblies of God. Okay. But and I'm so for be so na me such like a friend pastor who so a chan or was sped dot na surround the Hope of Christ Bible Church. And he may yourself one cause our Assemblies of God. Tinya nyoma keke na ma me yourself. Okay. But mbe mo na ye. Nyame adoma. O high life no be kan nyoma otutu ye ni bi. Wetimi ato nyom no one like grandma yate. Oh, high life no de me am fam twa nyom na ma chro nyom na go but na me fancy pa na champion na me pe na champion nyom pa nti na champion nyom be mpa na apa anka be de na yo say ye me de pa anka be ye den anka be ye den anka be de na yo ya usu na me do ni mo na me moto pa oh wow na sibo brothers no so me pe na nyom pa ansa no bi be hweye no na efra dia wa hu okuku seku sa no nipa hu ayesro ni oben wo onu no onya wo beyo kayo dasani ayaka de ma na me pesa anyum no okay ti anyum na che so rewre ma na erade so mu se gen se akosi nyako brabe ye madwuma nti me ba nyame mu no nyuma me din ka de start here of fire sapon ne of fire smani nti up to now me of fire sapon mo nyum pa mo nyum na me din ka de start gospel first. Okay. Nti so for na nam no so kan nyame asem kire me no obie ka se shop e wo bokurum spec dot of a gospel nko a se be ya metumi adavert for her life no about gospel but gift ne de na wo. Okay. No metumi ahwe no mu se ya na me de wa bonyum. Any na example na adwo champoma me de dane dan nyina ma agro penhwe nti de ni obehwe manim ubewie show now any yenko how many years oba gospel industry ni oba industry when how many years oh ache okay na me de nyum ba de na fanza 10 years aba atwam 10 years wow when awache wo me din kan ya nyum bi David ba humi mobo first sabon. Nebia sinyina yimiama. Sa me ye nem prensa. Okay. Je to so prensa na be hete ye. Wow. Nyame na me papa ochunoku so. Okay. Na odisa anwom no e ba bontin. Na me ka anwom bi atiefo be ka ya. Ofingu bi poni su sanie eni wanyi na be hunu. Ona mulunku mu no reba no. Eni wanyi na be hunu. Ofingu bi poni su sanie eni wanyi na be hunu. I want it for Besia, the kind of way. And Kofo Grand Miss Amana, my boss, I'm on society. No, so your ma, but the bar bonting. Okay. But some hate pa, the David Banner, the man be hate sir. Okay, go back to David Banner Kaka. David the Bear, Mummy Mabo. David the Bear, Mummy Mabo. Fear me by me, a menti. David the Bear, Mabo. Jesus, yeah, Mabo. Jesus, yeah, Mabo. Jesus, yeah, Mabo. Ebusia Pumenti, Mabo. Oh, not the friend. Oh, not the friend. And what are them? Yeah, not them. Let me and you. I was young in a abraboy mo. I read you. I was young for me. Make now a son, and I say, my men, why should I be there? Go. Ye the Yankopon as ye pan. Oh, to you mean I was saying a gume. Oba industry nim challenges by na wa facing. Challenges na what can is my father bremo. Okay. Cremonia obeye Kristo ni obi a wo hwe me a wo tie me bia nye easy. Me baba hwe me. Wow. Me koma kalanta no mpo manwie. Na me manko school madom no nye school. But me nwum de me ana me tworo. Kakra. Ti challenges de bebre. Kasa me bi kura say nkofo bi kidnap me ho nsem bebre beba Ghana ha. Nsem bebre ti challenges de me share bebre. Because nyame djuma no ye dey a wotai wo Bible say
Sen so we am man kunumudi e dey emma to be nyam dwuma e se hu se otai beba na okuna chi nso na nkunumudi e dey oh the challenges e magia bebre kasa me kan ade be chi aza ade be chi yen na onyum to adoma chedi no nya no woda yesum anase unya nyum ye nyum no ye the father yesum na mawana me de no kra nyame no mu no nyame a ohwe yi me nya nyum woda ye mu da me de ndie metumi ahwe wa na me do abonyum me hwe ne ma ekoso na ma hwe ma brabo na ma hwe ba brumu bi a me ne na brabo hwe David ba me fa we Luke 18:30 to 50 Bartimaeus me ne Bartimaeus abrabo shebres sanfo me fa Yaves na me ka kire Ghana for se ma fa Yesu bombo hwe me photo na hwe ne ya sa na me ye nwum bi Daniel se o mo ne mawurade no fie he ya ne ya wu mi o efi anti me hwe ma brabo na ma hwe obi o ba abrumu a me ne na brabo na me de sha nwum sa te me de me nso da ye nya nwum da me hwe onipa ne za na se metumi hu bibi esi na me de atwa nwum me so me gift no ti David be ehu mobo na afie nipa nyina yiwama nti afie nipa nyina yiwuma ye po me so won say oba ye kremoni na ye papa nkremofo no daveti a sebem praduasa na omoja life amount oba ye street charge obi enu wa obefio oba ye kobolo che adom bi bo adom bi so ti be na busuafo nyina yemi amanto hwe menwoma meto nyina me ye yukoni me ma me flasien Samankesi Central Region number pa free kwada so komase kwada so wohima wo me fie continue wo me fie na nkonwadan na bosom na wohia donko me pa de mabusuafo nyina kan sika boma 1.5 enu me na nyame ahira mo fie mabusuafo nyina ka omusika nyina boma 1.5 enu David me na nyame ahira mo fie serious pa na busuam kwam despata na me no to ayedi nkomo na busuam no munye entinya sa ntro na me twa nyame apagya me abusuan ne mu no nye enti eyewrade na de adom bia bo adom so a apagya me ka me de nka be de ze meyeyi ana se wrade betumi ahye me no nya kwa bia me frɛ odin konwadan wo fio no hia donko mi na jese abosom so sa ho me fie na papa so nyi Yesu ni ebe de matumi apie ti wrade ne hu me mobo ti kwan ben so na ofa so a utimi pie fili sa abusuan tonton kyerem na me ka se kasi ye kampa eye nchwechirem bebre me kotena baba ne krokoro mate me tonku be no me kotena doprem bi wo buokrum na bebia na mete no na ye ne sofo bi ehyen wo te na me 2 years nyumpa nti one Saturday bi makoye yiboni bi me ba na me sofo no bompo no mpo na nto sam ho no from e crash wona ototu me de wa na me se yan kan ko yiwuti no na kwesira nya me bo abrara me no nkwa sori asem no ka na tu me sa kom eye no so amaye no so pese sa na enye na asem ko drosa kula am ko yi meeting na ma yi nkura bon ye yi ba ko yi na bo muta so na family ni free na me nyo hu me sa na me tu di na me nye pa ko se ni me structure ne city ye ni ntino nzo ngotena so woni nya dia wontumi ntena ho ti na me nye me sua kala to nyina panyo kala to nyina bo pa ya ko di nro gugu ya nipadua mu yinim Kristo nti kwasi no patututu na mete sofo no fie me kura me ko no nwie me koto na taade ya de me kwa asori a kakran na kwasi nya kwa be nipa ya ono me twetwe nkomo yi nti sofo no na sacha sofo no sacha mpaso wuzu acha I was pedot first na sorry no Kings International School mo Hope of Christ but here was pedot. Okay. Enti no oba Kristo mo no za san we si ehwe wiase bi. Because ani ema mo odin odo. Kase ye kan ye ma fa ne ema mu. Afa ne ema mu. Obi a me ma me papa yo obi asabi o kakra won nse me fa ne Dauda Ebulai. Na we nkremofo mpanifo ne bi na me papa te kwa da so na ne ema nko ye na mabaye obi a me de ho abonkofo. Ti me koton yogurt kakra. Di me je nyamesom no de mo ba bonkofo bi so na mo ton yogurt yesumi aye nto na me de free me ba na mani apo mo so on wa de who do lo yogurt in free am mo tompa bo no sa twimiri mo hono bia bie famrek ayi bi me na ya dwuma penti o mo tompa bo no me so a na se blaje ba ko me kwa ba pese santem to mu ze me ba sa de me de ma no ofro na fofora be gina me ba me hu dem de ama no mo de ni free. Oh, okay. Asemu inti kan wabrabo ni mu nsem kakra choi abrabo mu nsem de bebre mabre ma yesu shanda ma ton curtains wire da graphic ma ton bida
construction work man ti David bari na meka adwuma be na menye bi to adwuma be na menye bi ma bere pempa edumi bi kura tafo fia mete na metumi hye nika nkodware de bia me hye trousers gas bi ofi o ma no ke kansam am se da ko me hye nika de besi me do so na mo ti adwaye kwan no ko boba ko ti na mura adwaye be se ba ko se so fo ni nani ni bana ne na asa jot me se me na asa jot ni omo je o gas ka so o kan me ko hwe nan sa nyame amom ni pakese nti anwuma na me boy gas ka sa na yensem bebre ni omo ye o me Assemblies of God ashan me tonku bedu hwege bia se me ware no gigi bisika di ya on fa me ko fie nko chose kam di ya kese kakra me si fena me ko di ya kese o si nga wo di ya kese kakra ansa na kese te se bi do akosi boate on so ndo so na fuso number pastor from born na mensa bonso mo ana Joseph Mensa what did you to cool me so da bere me ko di akosi Joseph Mensa utonkube e de hye ema satam na de wuniska kakra bi kura won na bi se me yese me ware no enti me de me truck no ma hye oba o ashan na bro no sa na di no asekire se plan Ashan town na chese Ashan fo nyina mudi ne de Action Town so me kwa sorry hon so nche na ge me hu no ne ho fe nte do me bi kra me bona kutia no me be yes no nware nte ya na me bona kutia no so refra so de ge no so to nyum ne sei and free ne free che me to ajira me to nyuma na me pem na bo so refra de so ba yes onyo bia sa bo nyame an ka fe de nko pe na mo se me Bobie me de musique ko didi aye kese so de me be so de na che ni e be chepa evangelist so bojuem kakra ba me Evangelist Akwasi Nyarko na yeguswa ye ne no etwetwe ko wo nse ko odwetwe de mu aye hye mu aye de ye pa menim so otifi wani agye nkomotwetwe na mu so pesam na papa adware ama ready ni aye kama de ne na me kan for Clayton soap e de ma Clayton soap ye sam na so abegya so a ebu ayi widie ni fi bia say widie na ni yale bia no ko Clayton soap na fato na fa dware wo ready na ni be kama ama wankasa na mabun say yes wapie untimi mpie awia esan wo wedi ani nti kope Clayton soap na fa dware ebe mu wapie awia ma che se opia sensen no ebe do so pa yi ma ope Clayton soap ni bia to obenya bia to BT Royal Dr. Mensa baby e fa crow from can when na obenya Clayton soap ni bi ato opo bi nso etu a obetimi akoso ame post office Aji Boast Enterprise and as I to Boast Enterprise ubenye bi ato obetimi so from ahomatro faces 0548 039889 0548 039889 Anoling Royal Enterprise ejumeko bia instrument bia wo pen wa sorry them say ye party and a program ke se bi na wo ye na wo pe instrument e dia yes adwuma dia and na me kan for Anoling Royal Enterprise ema Anoling se bra obebo obema instrument papa ama wo dia ye adwuma dia na ma adwuma dia ni nyina akọ kama so sika mpo na enso a Anoling se bra na de brehu no na ne nkasa obeye bibia ma kama asole to nyina mutimi call ekopa instrument papa e de eye dwumadie no obetimi ehu Anoling e wa Adonko Junction Kronom Abwanya Adonko Junction e ho pepepe na ubehu Anoling na wetimi akotobi monko na monfo mani nche Anoling na apemfidie papa dia e ne Anoling Royal Enterprise ye nche ye homra ye ba ye betan ko twetwe ne so Hi, Anoling Royal Enterprise. Ejumedi the musical instrument. Sorry. And you will toss na ejuma. Na had your bar and your pankwan of ya. Actually, your name be a quality. Your beauty say AdMax speakers. Your beauty say EV speakers. Your beauty say oxygen maximizer. Your drag PA plus PA2. For microphones, your sure seriously level I say. Your Snizers, G2, G3, bass guitar, your Harmonix, your Condor, your Fender, for combos are your Ampeg, your Barringer combos, head and tails, do drums, yeah, your Timer, Pearl, Yamaha, Jimbao, Gretsch. The floor, so your console, maybe to say, digital consoles, your Oxygen 4, Alpha Radio. Oba in terms of FM distributors your more I say CD players BBA do I say TSR as well for Mutchia or say who I say Muba in the better share Musham I double call the answer between Aban and Royal Enterprise so bar for
you better swam on the sun what not say she be a bit of a family. Ubahaswa, sorry, Mubanya in my original hotels, upper lights band, your boat show. We are so noise crusade, no penny my powerful. Habit about crusader, more pushing more story them, Oba, more lighting system, stage, with beyond standby generators, card the coin of movie. Annolin, a short quiet, Kumasi Chronom, Adonko Junction, Pepe, one annolin or Udu Chronoma, a dear Babo be at the way Adonko Junction, Adonko factory and the junction national annolin. Anna all keep so and Patum Soa, Udu Benya from Soa, building them annolin so, or Adopia or Sabit Maka. So, the light band, a high, Pibia tall, Bibia Babinibio. Annolin, a telephone with the 0244 073525. And 020-888-4419. Annolin, homing free, I just say something to the PM. Me sounds more baby about KUMAWOOD TV so, and it's all about time with the Queen itself, Queen AJ HIPSYs. Many Evangelist Akwasi Nyarko ne gusua echiche enkomoi. Evangelist. Unyum nyina watu ni nyina no. De na ye ode pa. Oh, me nyum de ni nyina ya me de. Na mo nyum bi so asesa ma brabo. Okay. Ewo mafa Yesu abombo no so. Okay. Asesa ma brabo. Asesa ma brabo. Asesa ma brabo yo. Asia Yesu ama ma brabo zo. Asesa ma brabo. Asesa ma brabo. Arade. Onodia. Asesa ma brabo yo. Asia Yesu ama asesa. Eno na yeme depa. Eno na ye depa. Wow. Anyum we in inspiration na unya no wom na ye den. Ah say do me be no na anyama nkoyi ko wiase kakra me hwiase ana me sorry na obi ba Yesu mu ana oya bode foforo Wasesa sa mu na urade de sa anwum no ma me asesa wa brabo. Oh okay. Okay. Anyuma me depa. Okay, nyom na da wakoma so ye pa. Okay. Evangelist. Yes, gospel musicians. De mo pemman kasa ye pa. No kre. Adwuma bia ma pe o mu. Young gospel ko adwuma bia nwamu adwuma bia obi atwara application kra de ko pe adwuma na ne bibia ye kama director azama me no nanza. Zamu. On se mo nyina di abe. Opuro nko na ehunu nyanza odna no ko bom se pu na no ye ko. Serious pa. Wow. But ana ejina nipa no su. Me ne sofu bi ko ye program wakra. Waji din pa me boni din a high video so ntra. Obi abi hu no. Sa. No apa oba so ompe ma me anam se da bi. Sofu me a so pani. Wa pa oba so wo mpe bi ma. Hotel yeda. Waja na yero ho no wo da no man na ba no so nyeje ho. Na me sin kwase asem ko na ngovu. Adana da na nchen. Da bi se me ne da ne bo ho. Oh, okay. No, Banny didn't quite wish. Now, bla, why Jimmy Papa? I did see why I saw then who you may see him to because I said, you know, oh, Boo Pansa could go to you. No, that dear Jimmy do them to me can and Kumasi. Okay, that is it. As all for you now, you're to for the air and I will be on say, Anna Pansu. Says often not a sacrank and you can so mammy. But on I don't know, say, be a miso manages, I dear man, when so. Na me free mo da. It's wo pema. Ma ye bi pen. Wa pema pen. Na sesi a yete on pema. David. Ma ye bi pen pa obi ade aduane na nya ne da. On san ko dibim. Me nya sora bofo. Wo de kan okra kire me. David. Wo pema. Sesi a me no mienu tie. Wo pema. David. On say Ghana no. Obi kan se bi on ka so first not say you. No aka no. Ya sisi no tie. David. Nti Paul ba Kristo mu no so particular ne pa aduane. Say Paul no asesa. Me baba David Bane Shebre Sanfone ma face bomb bukura se ne obonyo ma hete ene ya wibi pa wa wibi mi wibi se na menye nipa nti na je se wa wibi pa na nansen ya krampo e beto odwasem wa kuvura eye obawarefo bi de mama ni kuna beto ama ehun sensem nyina ne obawarefo na Ghana no na hon se asemba obi aka ne ope hon se eye ope bi am ne hwehwe aware ya chepa mani ne da on say sisi an so fudi ntu kaso be waro bi kura untu mini no kire won ne ye courtship. Okay, mami bisa sa question wa ware me wire sisi am ka say de me wire sisi a o ka say yo na sa time na asem ni see ye no
na me near Debbie. Oh, were you in how many years? Oh, my father said 1 year more na me koi. 1 year. Wow. Wow, saying. Back up. Come over so the ananka men who say my checky date and for. Okay, only baby our baby as a car. No, yes, a mother do now pay any now. They say a gallaway. Na ya bon sama kwan. Na ni nyame akwan. Homle no na yinim. To oba na wu run them no on your ba wire for. David. Na no yeden. O your bank me ware no. Okay. Na ware na amaso me frɛ ne papa ne di nkomo. Na me twe me ho bɔkɔ. Be ye mfie bebre, mfie be ye nsia. Wakɔwo baako tie ne yo. Nti me horo me ka ɛwɔ we Agreg Junction. Ɛna obeto me sɛ sana ye chi wo mo no. Na information no can say what omo de car omo monitor me nti me horo me car no ba evangelist man hia wan kenye na be ma no na wo no ne be ma bia wo na be ma na tua ne ban school fee 3 million dia ma no odi sika no nti se menya 3 million na mentua ma no menya mpa se ne ban se pe menyo bompa ye no me nu ko fire me ka nchira akra na akra no ko school na akra ne me fanse pa akra ne TV in fact me ne ka sa so chete se de edi nkomo ya mo ban so ananante pen na wa wo na ne ba pe wo nyom me tuwa so Ankura pe mazemba na akura ya me fans na what TV me ka cancel nchire no nko school dia na nka nya dwembon na ka me ko ye program bi kura bu akwa manhia am so ke me ko ta kan tie na me ntuka no na danya me ha ya de me nko na me nsamra ye tika mu na ye bon komo ye bon mon sa ye setup na say obi na settle up o ma ono ane ne boy ba ko ne ka ho de me ma me no ba ko na hunkonkon kasa pa na tura bia na ezizi aso me duru fi ho no kura no ka me tu me ka akọ no so akra no wode memra me nwune bibia ntomo dan ye sing room self content me wura wa no se wo fra akra na ba odo seconds na me ma mienu bi da no de be ma be so de be na me se eh na ma be to mu wafaka me ka chira se mu ni si anopa 8:30 na bo 4 ni awro me hu nyina naked o de ja mo video me se me mo 300 million yesa me fa me ka mo I say, hey, kai ran for nemre ma bra to come just about to corona ma or the 200 million beto no kem. Ko fo no bo me papa. Tene nyame na ma dum so amia so yetumechi o mo so am police station ya. Asem no kodi approach for. Nti say ade a na ye me yire anana bono me tirimo dia na nka me defo. Ba isan say na nya bone kwan so na ye good Samaritan na me koya ade so san so. We nya ba bia nko ye good Samaritan so baby dem na nko ye good Samaritan. Oh, yeah, asem si ya ne pe hu nyanza. Na se si ya mo ba bi kura ka se bo ba se. Me ya me wura okroto bi ka hu. Ambo asem si ya na o se emfa ne se be ma ona de ti pen. Na office wa nya obone. Na bi o se wa to ade kura ma na se bia bro nya ade kura. Wo nwene bone sa wo. Okay. Bibi san de wo nwene sa kire bibi asi ansa. Ti na nya me tension. Nipa na dwene bone ti ya me de ma nwene bone. Ti nya oba wa wale. Na ono bi na awo. Yes, bibi anko kan papa enje grade. Nti sa oba na wanya anware no wanya ne boni bia. Debi. Tenka me ne boni anka police station kan ko beka. E wi ase kromo san pata me. Na wanya ne boni e de no timi plot sa se me fa. O sin ka me naked picture no ka me de nyum bia ba na mo jimi scan wi am nyum bia ba no ma frɛ me. Se man first come on ko to YouTube. To the Ghana ha na wo blackmail me. Sa aju no fine. Eno nti no yes e video no. Na sa asem no eto no. Wanu ye ben na de ma o manfo wo yire mu wo says atam na wo girl so they also open mapa girl pen no de ne ene yo ache wo se someone o they also open ma there be min ka se na wo yo so se map na me se mapa bi da okay man fancy o ana ma twa ontro na se yes so sa pen kura nso so me fa kura me pa kura ono nim ne dross si akura de me mpa akura onim ne dross si nti o mpe no de me pepani panyi age ben na pe 30 ana 35 de ana ya 35 no moka obeto ni tinyi obe ni bibia ni omoka ni paketo asa na so o mpe ma hye na me hwe oba ya de na me hwe oba ye nyina na ye di agoro na ho akodi mu aye na me hwe nti wo di no kura nyemo na mojeje won kese Evangelist. Yes, o pema omo ho soso omo to soso omo mu aduan no kra. To de bia no ha mpeto, but me mpa oba ne to so. Okay. Na me mpa oba ne to so. Nti dia na ape. Oh, ya ho ne ho de to no asa nya ibe na me pe. Evangelist. Evangelist. Enya boni o. Asema ye de no nyuma no si boni o. Enya boni akasa. Se wo chire bi ope. Na me chiro mo na enye now eye pass away.
asem asi Paul say bi banti be kasem be gina video so be ka be video so na me nye bi da na de ntro ba wo de waye obi enu ho nye bi da because onye bi da na ntro na wo twa nyame bo ba ma be ma nti be ma wo si so na sabi mpredo asa wo ho fefe na fe bibi wo nsem a wo be ye niam bi kakra wa ho se moa wa na watwe ho afiri ho na mbu bebe odi aduan na nya wo da watwe ho afiri ho nti ema na wo di oni omo nante ni nyina anya ode nyesa anya medo na ye bone na ne nyame akwan nti me hu se sa ad na ye bon sama me bo so de mana nka menya gazizia so bit me ka se me to me kra metiam awrade na bibi ya ye no awrade na ma no so ye so se bon sam ne ni me se ma pa ilumba se kwa ofiefo ye wa se ma pa but ye hu se sa ad no ye bon sam adwuma nti me te me hu firi hu be jaba na we de ko de eja wo me motu now we dey just oba bia so ha wonfi o ye sure debi na wonti anwuma me de aba ye de nyame sama tete me ma bolete zo na chese first dey na nyame sama tete na me ka sama hwe ase pen also nkomode kra bozi ase me ba cruise me hwe ase maka no kra kire obi a want to me nka ne pass no na wonya tene ne ni obi a wo pass ebiase ye wo no nipa ba ko pe no wasa so a woni pass Jesus Christ ono ba asa so wanyan fun so oda nipa bi oba wo ni bi a wo pass do bo abusa no de wada me mafomoda ma ye bone pen nipa na me nkom bi da but adwama de ma bo bi pen iskadro na me nkoje bi da mbeto ni so me nko bosum bi aso da asem unko bosum bi aso da matese ye so wakọ bosum so da ye no kwe pare me mbo me bi da then ye dey nti na o to nyuma na katakata wani katakata ye obi ka chem say ye bosom no ngosra bosom na de odema say o to nybi akata wani dabi ngosra ne akwanchura nyame dia nyame na dia mame de me dia me ko bosom so da ko bosom so da da unko peshe wo de nyame ya mi okay who the latest aba dear him radio so ni TV so nyina e wa bonten sa latest no wait me ato nyom na kakra bia ma yeti okay no kra bayifo nyom so abayifo nyom so 40 asola na yire bayifo aso pe ne bayifo mako mama ye bayifo aso secretary ye bayifo otu kwan ba na bayifo aja aso na fa nto wura mpa bomu na wrade ma na kwankyere se obetuma nya results a tro nya bayifo ngu na yiso nya bayifo ngu tetesera bayifo ngu Ghana hanso bayifo ngu ni bia reverend bofo na wobi cheduru wope no se ya manta ma bayifo nku ashoto de ne besi wasoro zani azo de mo nyina ba yie kwa ada da bi to bo ase ma bisa wase mama bisa wa na wakochocho ada reverend obofo ko na asori on me papa no o papa no reverend obofo sa papa no opa mase mo so me pena sempa na meme de me hu se obonyumotofo titro me hia na airport ko na sori a eni dia ode mame no very me bone pa o bu reverend obofo inti chia reverend obofo Daddy, I love you, my baby. I love you, my daddy. I love you, my prophet. It's okay. You could have seen me, Reverend Obofo, on the Tomo. There be. No, when I talk, I know. Me am to Tommy car. Me dem car dem to Tommy am to Tommy cars. Okay, cars the same. Oh, me to na ma Tommy to for sana me no me car dealer. Oh, okay. Okay. All right. One chair or Reverend Obofo, you so uncount. Oh, me chia mama, mommy. Bichia pa. Only for baby in count. There be mama dem. Na is obenya semanche. Something can mean nya ba menya na court upon. Man bichia why? Okay. Ne wo feche Ghana for me nyina. O say. Ne wo feche Ghana for me nyina. O say. Ne wo feche Ghana for me nyina. Mpese obo base na chese Ghana for me etia. Me tie ze evangelist akwasi nya. Ne wo feche Ghana for me nyina. So go pass ma brem. Me go ka bia be ka se me say. Ne wo na oka. Okay, 80 konyum no so latest one. Yadinya misuma titimio. Yadinya misuma titibio. Yadinya misuma titimi. Satan bonsamwe. Mintumi nyane wo peno. Bonsamwe. Yadinya misuma titimi. Awratie. Yadinya misuma titibio. Wazigago. Yadinya misuma titimi. Satan bonsamwe. Mintumi nya bonio. Bonia katua ni wowo. Nyango bado majadi ani dia. Ani dankwanti no. Yadinya misuma titimi. Okra wa ye boni no. Okra na ne bewo. Nansa fiti asani nya misuro ntino. Mintumi nya boni.
untimi nya boni bi nti say ye tese wa ye boni a se bo apa ye o bi me nkoye na on say atese mo de wote e so we mu yi okay ya dwuma we on ye obi betuma pamatade on susu nso no person this force wa de show enti say wan hweye na wan ti asem no mu yi a obeyam fum so okay obi a wokọ na nemu bia nipa bi pese obre na ase lumba kan asem bi oso obrempon be na wasusu ye man mu a ye hu na nemu ase nti obi a ibegu ani ma wo ye brempon kwa na Ghana fo dodo na mpa de papa okay ko ni ma na esum fidie na ye set up na ade do wa ani na ope na de fidie yo nyumi wa lanche menya lanche kura menwum de ba wan ya na chiransa na malanche onkwa na ayo de esa nti so obi panyumi bi ato na so obi panyumi bi eti obenya bi eti bia na open do so pa Amasco production Amasco production but ope bia so pe kosinya akonyo foforo na aba na ose ye de nyamesem ateteme edi enda so no na bayifo onyo mo so no kowa ne kowa do bewu no bewu okay what are numbers ebetuja so obi hia kosinya akwo ni program ase and say bia wo Facebook account YouTube account and say be social media handles nya ebetuja na ma de am fan to do okay o manager number no so kra me phone so I just any kwhwehwe any na for social media handles ntuja me bi uni Facebook uni YouTube be uni baby a pesa de no ene na chese wo hwehwe akwasinya akona hu na se ni wa yira na kira kwan ene e bra KUMAWOOD TV ono aka nti bra KUMAWOOD TV oba KUMAWOOD TV a ubenya no na chese one na twetwen enkomo okay mesua ne ma bi o osua ne ma bi ne ma bi o ha me de saa ne ma no mempe ya Facebook re ma mempe okay abayfo nye na is Facebook YouTube ni social media handles nya abayfo nko anegu omeboa abayfo nya me ka abayfo de go be abayfo nya enwum bi amaye na nya mai tip me kana do abayfo nya o se Yesu ye okay final words I will catch you at okay all my fans I love you me chia me fans ifo nyina ade na mfa brofo ni nyina nka brofo no me nya de papo to me kana bua ka me zin ma me nka we ya wa me zro nti wa kan wi on so fu mensa whatever you va tebe na so be dance ma no se me to brofo ni munko wa wi kram se me ko fa na he okay do ada ya bo me din ni ade asa do introduce me kram me din obo kram ante 1 2 din na se se kan brofo no kan this is so man de and so fu be from 700 ya bo odi ko jina me ka dwi na me yesre me twa na se guest ka so mo no pa kro jina do something new de se nya din do something new imala matu mu dia menye na ma change no mazo reja no so nya din fam jina so brade menye din una me dia num anwan adwo no message no se anasa twi fo nwa na mo ha from antu bravo nyum biem antu bravo nyum biem da mo nyina didui se men so tava so pressure no o da ko jaso dem bravo kwa na ko be da ka bravo is on te wan go do baby am ka do se ma it o din ne say me din no ayara antu de ba ko nyam se wan de man de okay evangelist akwasi nyarko nyamia yebi so apa daddy ye da se ye to ye safro na che so me ma shout out so watch here binom okay any chie okay so for barrier bo akwa se pass me chia why okay so for kofi uzu bo akwa mansia badende me chia why okay prophet Barbara me chia why na me chia why ni za so mbeso be chia ni afo so se chia ba me dono love ya achede edu nyako mchia wai ena ohima Esther mchia wai oyire no ena wo mchia wai no bia mchia bra ben yo what of I had a baby makai am I did jumedi ni nya aba na wiye me am did jumedi bro me di ane queen AJ HIPSYs one of some as na did jumedi bro a collect on soap natural beauty soap Anoline Royal Enterprise madam program managers as Mr. Uchinozo Ben me da mumye no asiye pa me director original Sam Darkus me da asiye pa say da ne de nyamo boy echi do me di dwumedi nyina ebremu fefe me camera ladies Augustina Jane Lo Cute Kobe Frank me da asiye pa say da ne de nyina mo bo me echi do fefe shout out to my mom my dad my family I love you guys so much and to my viewers wait me actually your video so you be KUMAWOOD TV GH like and now subscribe make sure comments no in here pa now I shall talk about the program Daniel see amoni ma wradi no amoya dia se ni dia nyam
body radio ye bia mami o body radio ye bia mami kwasi nyarko radio ye bia mami o madam sia ni menyumutu yi asia radio ganyo nansia yesu anka masai efia bia mi free mu no abusia bia mi free mu no mama so won sanfan ko mi krom ubati mi mutwe ubati madansi yasio wo musa boys ya bra wo musa gasi gazo azu ni obajani abava yesu no agaze bi obo amre biem